Bonifacia, nĩngwenda andũ maelewe wendo. Wendo ũvyaa ta kũthata. Kana nzaa. Nĩ kĩndũ kĩtonya kũ-overcome. Ũkethĩa dignity yaku ndũmĩlilikene. Yes, ndũlilikene ndeve yaku kana, yeah, no, kana nothing. Nothing. Ĩsĩ andũ mosaa makosa. Ũkwa kĩndũ kĩla kĩthaa leadership yĩthaa mũndũnĩ. Bonifacia, ta yu tũkwĩsĩwa wĩ mũtangazi. Na wĩna ndaĩa syaku. Lakini no overcome. Ĩvyo syĩndũ itonya kũtuma nũlwa. Yeah, kana nĩ impression ĩla andũ mamosana. Ũkathi twae level ũkethĩa ndũlilikene. Na ti kwenda. Nĩyo ya ũcontrol situation ĩsu. Yu wendo ũvyaa. Nĩkyo kwona nyie mũndũ takwa. Umana nakwa. Mũndũ takwa. Nyina natana nĩ mwana mwaitũ. Lakini gathilĩlĩke. Gathilĩlĩke, mũthile, kwĩ mũthila. Nakawangula taba. Wavangula. Mpaka nimeweza kuamuka kunosa. Nekewe. Mpaka ũkathibitishe ndwĩ wega. Ona, ona. Vimboni. Ũkakukuki. Ona. Na ũsu nĩ Tito Kĩthang'i. Ũyona ba? Ũsu nĩ Jarvis. Ha, ũguo mazimai. Nesa kwasa kweta. Kekasilileke mavuto, nike manda kwa. Achilia. Ũkũlasya, pastor, ala mavoya makasya, "Wacha! Mwache!" Wachilia. Meva ene, ene. Wachilia. Nĩw'ai, na ila kwĩvũla kyongo nĩwe, "Ondoka." Kũ Karen nĩ wendo mwĩko. Karen, by the way, nĩwendete Samido. But yeah, nĩyo namwendete. The fact that Samido anaĩ na mũka. Ĩsu no wela ũkũnenga mũka Samido ndaĩ. Ĩla mũka Samido no wĩsĩ syĩndũ isu onthe naĩ wa maũmĩisye, nda create drama and all that. No wela ũnenga mũka Samido ndaĩ. Nũmũnengete? Ndamũnenge, nũndũ ketha nũmũnengete, ndetha naendie kwĩkĩlĩla mũũme vau. Nĩ possible kwĩthĩwe ũ Samido nĩwonanĩtye wendo kwĩ ũyũ kũte ũyũ. Na akonany'a ndaĩa mbingĩ kwĩ ũyũ kũte ũyũ. Nĩkwĩthĩwa we nĩwe mũvaka. Bonifacia, let me tell you. Ninye mũvaka wa mũndũ mũka twĩtha ndũũ na kĩveti kyakwa. It's me. Ti kyo na ti ũsu. No akĩle. Na nĩ right syake kũkĩla. Nengĩ nĩ nake ĩ. Ndwĩsĩ nĩthaa nake o toyũ, nĩ example ngũnenga. So, ninye mũvaka wa, ndũkangũnĩe simũ. Nenũka. Ĩĩ. Ndũkangũnĩe simũ ũtukũ. Ũmũnthĩ nĩtinda na kĩveti. Wona ndekwosa simũ, manya nĩ na kĩveti. Manya nĩ na kĩveti. Wesombona vandũ nĩ na kĩveti. Ndũkatate kũngethya kana kũneeny'a. Ndũkatate kwĩmbĩvu ta twĩsene. Ũsu ninye, nĩwĩsĩ, yu ninye ngekũany'a. Savĩa wa ngoo yaku nuwe, Bonifacia. Savĩa maisha maku nuwe. So, etha savĩa, Samido ndaaĩkĩa mũvaka. Mũne, anaetha wĩvo ti mũnene. Karen ena right ya kũkĩla. Mwinesa ona Samido aineena, ũkĩnĩ ũmũkũlya ta mũka Ruto. Ruto esie kũtw'ĩka kaena mwana nza, mwana nza. Mũka aumĩla akũlya, "Nyie ndinesa ũcomplain." Bana akenda mavindĩsya. Mwĩ complain ya. Mwĩ complain ya, so, Samido eyumĩlilye. But now Karen is a, ũyũ nĩ a public figure. So, Akenya mena right ya kwĩka scrutiny ya tabia syake. So, kũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩelwa mũ restrict. Akwa wetwa, oyu nĩthi tĩkwĩva mũsala wa Karen Nyamu. Nũndũ nĩ nominated senator. Ĩĩ. Yes. Na ngũkũlya, Samido nĩeĩsĩ Karen e kuku? Kundĩsĩ. Nĩeĩsĩ, vai aĩ ndesĩ. Aya. Ũla wosie visa ĩsu. Na ete ndũmie ũsu ũyũ mũthũku. Akwa naĩ kĩlavu na nĩ anaĩ na concert, kwa anaĩ na show Samido. Nĩngĩ na meosa visa nĩkĩ? Mesa visa nĩkĩ, kote video na kwa visa kwani? Ĩĩ, ithyĩ twĩ concentrate nĩkĩ na Samido ndena thĩna, ew'a mũyo kwĩkalĩlwa. Mbona wanambie kũkĩla ũ Samido ekalĩlwa? Wekatete thĩna yu mabaunza make mo manavetaa ũkateni vau. Ketha nũnenda ndethanĩie mabaunza maekane nake. Ũneona Samido naetha na mpaka nevutia ya Karen. Hapana. Kũkua ku yake na nĩ ya serikali kũkua. Na ũneona aimũkũna. Vandũ va kũkĩla, nũnamũkũnie. Wĩsĩ mũndũ wa mbee, kya mbee, ndakeka, ũyũ ũkekalĩlwa ndakeka, mũndũ mũka kĩveti kyaku kĩvoi. Ona ethe nũmwĩsĩ kana kyaũ, wamba kwĩka ata? Ndwamba ũmũlutania. Nĩko mũluta, lakini ndimũkũna. Ũmũlutania, ũnaona imũluta. Nĩkenda yu bouncer syake syoselele syũkũmũvĩta. Kote luta ya wendo na. Mimi ndo nyavata mũndũ mũkozu ta kĩtai. Ate na no mbesa. Nyenyete yu nyenyenye nĩ ũkũkume ĩvinda nesa na mũndũ mũkombe kalonyi. Kume ndĩ. Kume ndĩ. Ona ndiĩsĩ na ndiaĩkalĩlwa nye. Ona nĩ kwĩkalĩlwa kũla naĩkalĩlwa, nĩ kwĩkalĩlwa kũla wĩw'a mũndũ wekalĩlwe kĩveti. Kwĩkalĩlwa kũla wekalĩlwe. Kũla naĩkalĩlwa maisha nye. Nĩ kwĩkalĩlwa, ona nĩavoya, neew'aa ndeto kwĩkalĩlwa ngonaa ta ũthũku. Kumbe ve andũ mekalĩlawa kwa ũtanu. Ndio nona nye kwĩkalĩlwa kũla naĩkalĩlwa, kwĩkalĩlwa kĩ maisha.